Selanjutnya tausiah yang mana dalam hal ini akan disampaikan oleh beliau Al-Fadil Al-Ustaz Piu Ahmad Faiz Hafizuddin bin Rosli, Mudir Raudah Madrasah Raudah Sufiyah Sunniyah Salafiyah Pondok Rumi Sufi Jawi. Kepadanya tempat dan waktu kami persilakan. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukrulillah ala ni'matillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadha ila yaumil ba'thi wan nahdah. أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Wahai orang-orang yang beriman, mereka itu hendak takwalah mereka itu akan Allah, dan bersertalah mereka itu dengan bersama orang-orang yang siddiqin. Sadaqallahu maulana al-azim. Yang kami kasihi, lagi kami sanjungi dan kami hormati Tuan Sahibul Bait, pengasuh pengasas Pondok Madrasah Darus Salihin Barakatul Qadiri Al-Fadil Al-Mukarram Kiai Khairul Muhid atalallahu baqa'ah, yang kita kasihi lagi kita cintai, guru kita Syekh Walid Ibrahim Al-Malik atalallahu baqa'ah, turut serta bersama kita pada malam ini Al-Fadil YB Zawawi sebagai Esko Agama Negeri Selangor Darul Ihsan, sahabat saya Al-Fadil Ustaz Angah Sunan, Ustaz Khairul Ikhwan, dan para asatizah, para guru-guru yang tidak dapat saya sebutkan satu persatu, namun tidak mengurangkan rasa hormat saya kepada tuan-tuan para hadirin semua. Saya diminta oleh Kiai Khairul untuk bagi tausiah yang ringkas. Saya tak tahu nak cakap apa di hadapan Al-Fadil Syekh Walid Ibrahim Al-Malik. Idza wujidal ma'u batalat tayammum. Bila didapatkan air maka batalah tayammum. Saya ni kira-kiranya tayammum jelah. Sudah ada airnya, tetapi masih lagi nak disuruh saya ni bertayamum. Masih lagi nak suruh saya sebagai orang yang bertayamum. Namun begitu para hadirin semua, tidak mahu mengecewakan Al-Fadil Kiai Khairul, ambo sanggup jugalah beri sepatah dua kata sebagai pembuka bicara pada malam ni. Ayat yang ambo baca tadi, Allah Ta'ala firman, hei orang-orang beriman, arti orang-orang yang sah imannya, sahih akidahnya. Akidah yang sahihah itu akidah yang berpaksikan kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hendaklah mereka bertakwa akan Allah, artinya imtithalu awamiri wajtinabun nawahi, buat apa yang disuruh oleh Allah dan tinggal apa yang ditegah oleh Allah. Maka tidak dapat tidak nak buat apa yang disuruh oleh Allah, nak meninggalkan apa yang ditegah oleh Allah. Mestilah mempelajari ilmu agama, tafaqquh fid din, yufaqihuhum fid din, menuntut faham pada agama, terlebih-lebih lagi ilmu fiqh. Dan akhirnya Allah Ta'ala kata wa kunu ma'as sadiqin, dan hendaklah kamu berserta orang yang siddiqin.
Satu makam yang paling tinggi setelah makam nubuwah, makam kenabian. Makam kenabian, makam kerasulan itu tidak boleh diusaha. Semata-mata kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Namun makam siddiqi ini terbuka luas sampai hampir kiamat. Dan ketuanya ialah sahabat qarib Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyiduna Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Beliaulah ketua para siddiqi. Artinya orang yang istiwa zahir wal batin, orang yang sama zahir dan batin. Kita barangkali zahirnya nampak cantik, berserban, berjubah, berjanggut, berpakaian sunnah, mengamalkan apa-apa yang dikatakan sunnah dari segi zahirnya. Tetapi belum tentu batin hati kita sama seperti zahir kita. Maka kerana itulah usaha untuk mencapai maqam siddiqin digemarkan, disuruh oleh Allah, sehingga Allah Ta'ala kata wa kunu ma'as sadiqin, hendaklah kamu bersama orang yang siddiqi. Tauhid sufi tidak ada perkara yang selain daripada tauhid yang telah diajar oleh para alim ulama kita. Bukan sesuatu yang baru, bukan sesuatu yang aneh, walaupun istilah tu barangkalinya baru diperkenal, tauhid sufi. Kerana rata-rata alim ulama tauhid itu pastinya akan mengajarkan tasawuf pada peringkat terakhirnya. Sebagaimana kata Imam Abil Barakat Sayyidi Ahmad Dardiri Al-Azhari, guru bagi Syekh Muhammad Sawi, pengarang hasyiah bagi tafsir Jalalain. Dia kata inna nihayatat tauhid hiya tasawuf. Sesungguhnya peringkat yang paling tinggi, penghabisan ilmu tauhid itu ialah tasawuf. Wa innamal lam yatasawwaf, dan barang siapa yang tidak bertasawuf, lam yazuqit tauhid, maka dia tidak akan mengecapi rasa manisnya tauhid. Maka sebab tu kalau kita hafal matan Ad-Dardiri ataupun Kharidah Bahiyah Syekh Abil Barakat Sidi Ahmad Ad-Dardi, ketika selesai saja membicarakan tentang ilmu usuluddin, sebagai nak menghubungkan, nak buat pelapik tautiah, dia panggil, nak buat pelapik daripada bercakap ilmu tauhid, nak masuk bercakap ilmu tasawuf, kata Syedi Ahmad Dardir, beliau kata wa yantawi fi kilmatil islami maqad madha min sairil ahkam, wa yantawi fi kilmatil islam, dan melengkapilah dalam kelimah Islam la ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu maqad madha min sairil ahkam, barang yang telah lalu pada perbahasan daripada rububiyah, uluhiyah, risalah dan nubuwah, ghaibiyat dan sam'iyat, semuanya melengkapi dalam ucapan kalimah Islam, iaitu kalimah syahadah la ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu beliau berkatakan fa'aksiran min zikriha bil adabi tarqa bihadza zikri ala rutabi. Maka oleh kerana kamu tahu bahawasanya kelebihan la ilaha illallah sangat besar, dua kalimah syahadah ini, fa'aksiran min zikriha bil adabi, maka hendaklah kamu memperbanyakkan zikir la ilaha illallah serta dengan adab-adabnya, yaitu adab qabliyah, adab musahabah, dan adab ba'diyah. Ini bicara ilmu tasawuf yang nantinya insyaAllah barangkali akan dikupas oleh guru kita Syekh Walid Ibrahim Al-Malik insyaAllah sebentar lagi. Tarqa bihadza dzikri ala rutabi, maka tarqi, naiklah maqam, suluklah, naiklah darjat seorang hamba yang salik di dalam perjalanan hatinya untuk menuju hadratillah setinggi-tinggi martabat, yaitu martabat siddiqi.
Itu pun di bawah martabat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Nah, Sayyidina Abu Bakar itu kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau ditimbangkan iman Sayyidina Abu Bakar di satu neraca, lalu ditimbangkan iman-iman sekalian iman umatku ini, nescaya memberati lagi iman Sayyidina Abu Bakar. Maka beliaulah Raisus Siddiqi, ketua bagi sekalian para siddiqi. Maka karena itu di hujung ilmu tauhid ialah permulaan bagi ilmu tasawuf. Tujuannya apa? Untuk perkara yang kita i'tiqad jazam dalam hati kita, putus dalam hati kita tu, diusahakan untuk dizauq, dikecapi, dirasai kemanisannya iman tersebut. Jadi mudah-mudahan kita semua direzekikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengecapi rasa manisnya iman, bukan hanya sebatas pegangan, tetapi dengan iman yang manis kita kecap di batin hati kita, itulah menerbitkan akhlak budi yang baik, akhlak Muhammadiyah, sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya kira cukup setakat itu. Saya sudah bergetar-getar kaki ni nak bercakap di hadapan guru yang mulia. Barangkalinya ada salah silap saya bercakap, mohon dimaafkan, dan yang baik itu datangnya daripada Allah, dan yang buruk daripada kelemahan diri saya sendiri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.